Nyob zoo yom, hnub no kuj rov qab los ntsib kuv daim clip video no kuv yuav los qhia txog yam hais yog tias leej twg lub xov tooj na hauv Messenger na yom, xa duab los tias xa duab siv laib mus rau koj cov phooj ywg na yom, ces koj kuj los mus taus ntawm lub setting na yom, nyob hauv koj lub hnab cos puas koj tib koj nkag qhov teeb qhab na yom, nkag pais. Ho tias leej twg lub es taus rau lub uas taus muaj ib co ntawv tawm los nej kuj nkag cov ntawd pais yom. Ces thaum los txog ntawm no nej kuj los mus rau ib co mas tej zaum nej cov nab taaj ntawm no nws kuj yuav sib txawv yam kuv li ntawm no thiab yom, nws yuav tawm kiag tias tus cov kas es lawm xwb yom. Ces kuv li ntawm no nej kuj los mus ntawm qhov muaj setting na yom, kab ntawm no yog tias teeb qhab phooj ywg yom, nej kuj nkag pais yom. Thaum nej nkag los rau ntawm no nej kuj los lwaj kab tias Ads Manager kab no yom. Ho tias yog tias ntawv Nplog tias ntawv Thaib no ces yuav sau tias tus cov kas es nej kuj tau nkag pais na yom. Thaum nws tawm los li no ntau ntau li no na yom, ces nej kuj los mus liaj nej lub app Messenger na yom, Messenger sab plaws nyob puag qab no. Nej liaj los mus na yom, nej liaj kab no yom, nej kuj liaj pais. Ok, nkag kab no yom. Ok, nej los txog nab taaj ntawm no yom, ces nej kuj nkag qhov storage kab no na yom, los tias yog tias ntawv Thaib thiab ntawv Nplog no ces yog tus cov kev qhob mus na yom. Ok, thaum nej tawm los no ces nej kuj mus ntxuav cov qhob mus na yom, nej ntxuav qhob mus. Ok, ntxuav tag nrho na yom, qhov no yog ntxuav qhob mus. Ok, no nej kuj tawm na yom. Nej tawm los li ntawm no nej kuj los mus nkag rau qhov lub Messenger na yom, nej kuj nkag los pais ntawm no los mus rau nyob rau ntawm dab no na yom, ib li ntawm no yom. Ces tias nej yuav siv tus fev twg nej kuj tau qhov liaj pais na yom. Ok, thaum nws tawm los nab li ntawm no ces nej kuj, ntawm no nws kuj tawm tias npas thwv yom, ho ib kab hauv qab no yog not now los tias nws txhais tias tsis yog tam sim no na yom, nej kuj tau tam sim no, kuv kuj tau kab hauv qab no not now los tias npoj me diaum ni na yom. Ok, ib yam nkaus na yom, not now, nkag pais. Ok, nkag los mus. Ces ntawm no nws kuj yog cov puas koj tib li YouTube xa na yom. Ok, cov ntawm no kuj yog cov li qub na yom, ces nej kuj los mus nkag li ntawm no, nej kuj los mus nkag rau nej tus phooj ywg los tias tus fev twg yom. Ces thaum no nws kuj los txog qhab tos no yog koj yuav xa duab mus yom. Ok, koj kuj xa duab mus rau yom, koj kuj mus liaj koj cov duab. Thaum no ces koj liaj duab ces koj xa laib na yom, rau qhov, ok, li ntawm no yom. Ces koj kuj xa duab li no laib lawm na yom, ces kuj yog tag li ntawm ib yam hais yog tias leej twg li xov tooj ho muaj teeb meem txog kev xa duab hauv Messenger tsis laib na, nej kuj los mus rau qhab tos li ntawm no ces kuj laib kiag lawm na yom, ib yam li ntawm no ua raws li daim clip video kuv qhia no xwb yom.